Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Cék Habib, keén asó cék? Bála así, tuñí mesej diyó de, bicí zomi giyé tuáñr mesej. Fúinno bekkún, alhamdulillah, Allah añárar bála raikké. Cítor hotá fusálai, cít de hodor baáre bicí, ehón cít bicí. Tó alhamdulillah, Allah bála raikké. Tó bout hotá tuñí sual juab goijjó, yar age añí tuáñre juab dilam. Zendiki Cék Abdullah Maruf tarar mutalik fusár loiyó. Yíanor mazé ki honó cók nái, bekkúne hoói fare yían. Añí ebar agottí Cék Abdullah Maruf, Abu Salman, añára bekkún ekkánot maccílam de, ek hotát maccílam, bekkún ódode añárattí decíyan engorí luwa foribó, siyasot gorí de ítara siyasot goríbo, larái goríbo de ítara larái gorá foribó, endilla añárar bekkúnor mocuwara ekkán accíl toó. Yían de añáttu noiya gorí tuáñrare hoó no forer. Tuáñre yar age añí ekká gorí icára dilam, ódode añára ekkán giyar mazé accílam toó, ekkán hotár mazé. Hár ekkán taawun ítara goijjé, taawun aijja noiya goríbolla hoó foredde endilla noó toó, aijja notun báfe ar motto tarare honó kiccú hoó foredde endilla noó. Foila zodi tará ódode cúruttu lóti zedún di feçáiye, alhamdulillah, ma gossaru, Allah ítarare jazaye khér douk, hámica taawun ókkol gorí raikké ítara. Ítara zodi kiccú añár mukálef hoódde óile, añárar mukálef hoódde óile, ín añárar ettefaki yó asé. Kiyólla tarattí bou fuain asé eçé, tarattí bou fuaindor hefazot asé, ítara kiyólla noóile hókumot ehón añárar fúañti asé, añárar fúañti ham gorér hoilé mottor tarálla bout dhoilla macakil ókkol asé. Toi étolla bóli óre índilla honó hotá yían nohoiyó. Añí ín nocor goríbar koumor montí, kiyólla añáttu índilla índilla asé. Añí, ki hoó de, añárar bicí hás hás maincór loi boitók goijjílam de, ér bútore ki hoó de, Arosor Ayub accíl, Ayub, Abdullah Maruf, Abu Salman, añí, añára boiccí de asé, híndilla ar uggúa, Arosor mazé giya goittó féllo, ki hoó de, moris mosálla ham goittó Jafor buli hoó, íbar fúañti boiccílam de, íbar ki, íbar bidiyó asé añáttu. Toi baade uggúa Saudi Arobor giya, éçe fúañti táde jaliyator mazé, éçe yar íta íbar fúañti asé de, giya yó asé, ki hoó de, kilip ó asé, bidiyo kilip. Ar uggúa baár decór, uggúa ódode Arob parliamentor, barlamanor mazé boro riya, híbar giya yó asé, alhamdulillah. Ín bekkún añí bekkún hefazot gorí aijjí. Ar ín bekkún añí honó koumor montí lamibálla noó. Añí aijjí de, yáni bicí zorurotor tehétor mazé híin kessú lagilé ki yián hoiyóre añí híin bidiyo ókkol goijjílam de. ICJ r ziyán niki mosala asé, Cék, tuáñrattú buzí fara foribó. Yá baade kessú báiyain ítarattí, ki hoó de, kúci laiggé, uzur óiye, duniyar mazé ekká gorí boro ham óiye fán óiye, ítara nam, yáni tará goijjé fán óiye. Toi tará gorók na yían, tarattú azzu lager diri. Alhamdulillah, añára Allar tawakkul gorí aiccí de, ham yíanor mazé lammí de. Añára yíanor mazé hoói fari, yíanor mazé Allaye añáráre nusrot goríbo, modot goríbo de. Toi lekin tará 35 bosór fán goríyore kessú gorí nofaré. Toi besara ókkol atikka ekkán, ki hoó de, ARSAr cúhada ókkolor, ar Rohingya koumor cúhada ókkolor lour borkotor zoriya mosola eddúr tók foóñiccé óibar. Toi tará kessú gorí nofaré de yíanor mazé ehón kessú uzur diya noforer né. Toi dokona yíanor mazé ocánti óibar ki dorkar asé? Ocánti óibar honó hotá nái toó. Tará alhamdulillah, tará gorók, añárattú honó rod feil nogoríyum, añára honó juab nodiyum, añárattú matá kiya forer yíanor mazé, matá hába kiya forer. Toi añí tuáñre barbar hoóidde hotá yíanor juab diyí de, toó yar ageyó. Yá baade tuñí ziyán niki hoór, yían golot hotá toó. Añí keéngoríyore ítarar loiyóre, yáni ettor héyanot goríyum. Tuñí hoitó sódde añí ítarar kilip ókkol, ítarar fúañti hotá hoilam de kilip ókkol, ítarar fúañti dhakumis ókkol koumor montí lamai dibálla, ín honódin ói nofaré. Sóiya Cék Abdullah Maruf, Abu Salman, ítara bicí muklis. Añí zeddúr hoi fari, bái, añí zeddúr dekkí, ítarar eklas dekkí. Toi añár fúañti ítara futhú maijjíl, añár fúañti ítara hotá ókkol hoil, becók añí bekkún giya gorí hefazot gorí rakkí. Yahá tok ki añáttu holom wala kemera accíl. Ín tará hoi no fare, ezzon duizone tarár bútore hoi fare de asé. Añí bekkún ki goittám ín? Añí bekkún ín rekard gorí felaitam. Toi lekin rekard gorónor moksod yián no de ki añí ín cáya goríbolla, nocor goríbolla no to. Añí ettún ettún hotár mazé añí ítarar giya gorí di felon no to. Ítara añárar mukálef hoódde yián, ínoré biccác dibálla, koumor muúntu lamaibálla noó, índila hotá nohoiyó, kiyólla munasib noó. Ítara háin noó, Abdullah Maruf tará, koumolla zodi ítara mehénnot gorér, Allar rahmote ítara ziín gorí farer, ziddolla ítarattú ói farer, tarár mehénnot tará gorér. Toi tará añárar hélaf ekká gorí giya gorér bóli añára ettor giya gorí giyum néki, ettor kodom tuli fariyum néki, íba cúndor noóibo, ín cúndor hotá noó. Toi tará añáráre duk diyé, añár loiyóre bewafai goijjé, honó cók nái. Abu Ammar loiyóre ítara bewafai goijjé de yián honó cók nái. Lekin aññí de honó tarálla lammilam de noó. Aññí de liwajhillah, Allar zatolla lammi de, Allar dinolla lammi de. Toi eçe ítara giya nobáfiyum aññí, ítara añáre sáñt denne nodenne. Toi yián iruwa toi, toi tuáñr maincóre tuñí mana goijjó, ziíne tuáñre cekayot gorér, fún gorér, tuáñre giya ókkol diyóre duk der buli hoór, ítarare buz diyó, sobor goittó hoiyó. Allah subhanahu wa taala incállah asán goríbo. Toi dua goríba deri Cék. Assalamu alaikum wa rahmatullah. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. الآية. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mor tamam Rohingya báiyain ól, Allah taala onora beggúnore háyator ma, sehétor ma borkot douk, ar koumi, milli, wotoni har kisimor hédmator toufik dan gorouk, Allahumma amin. Añí Mustak, cúkkurbare kessú zoruri hotá loiyóre onorar samne házir óiyi. Mor báiyain ól, hók adde batilor mukabela ziín añára dekí, ín noiya cis no. Bolke Allah taala insánore zeéñtte lóti foida goijjé, héeñtte lóti soliyaré aiyér. Insánor cúrur mazé hók zettór mazé Hozorot Adom alaihissalatu wassalamor cókolor mazé zahér óiye, íbar mukabelar mazé batel cóitan boniyaré hára óiye. Cóitane hoódde, "Ana khairum minhu", añí Adomottún aró behétor hoiyaré awaz utáiye. Tarfore hók zettór mazé Nuh alaihissalatu wassalamor cókolor mazé zahér óiye, batel Kenanor súrotor mazé samne aigiyé goi. Yárfore hók zettór mazé Ibrahim alaihissalatu wassalamor súrotor mazé zahér óiye, toi batel Nomrud boniyaré aigiyé goi. Yárfore hók zettór mazé Musa alaihissalamor rongor mazé zahér óiye, te batel Feraunor súrot ektiyar goriyaré aiccé. Baharhal, hók adde batelor mukabela kodim zomana óite soliyaré aiyér. Ahérottú zettór mazé janab Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ahle hókor sordar boniyaré mobus óiye, toi batelor sóuwa guruf ekkattha óiyaré huzur sallallahu alaihi wasallamor mukabelar mazé accíl. Tora botora tuhumot ókkol laga cúru gorí diyé, kiyé mojnun hoór, kiyé huzur sallallahu alaihi wasallamore cáer hoór, kiyé zadugor hoór. Ahér gali guluc loiyaré moksódor mazé kamiyab ódde zettór mazé nodekér, toi huzur sallallahu alaihi wasallamore kotol gorí dibálla buli aró tiyar ói gil goi. Te e hálot ól iín sirif ambiyaye keram ólor uore guzoijjé dé noó, bolke huzur sallallahu alaihi wasallamor ummotor bútore yó Allah taala ze honó kiyóre hókor cókolor mazé zahér goijjé, batele híbar loiyaré mukálef goríyaré aiccé. Endila Borma sorkare zettót Rohingya koumore lamba muddot foijjonto zulumor azabor mazé mubtala gorí raikké, Rohingya koume Allar hañsé foriyad gorér, sukór faní felar, ahá uzarir awaz ókkol tulat asé, ziínor zoriya Allah taalar rahámotor doriya hórkotor uore aigiyé goi. Rohingya koumore zulumottú hálas goríbálla Allah taala Arkanor zominor mazé Abu Ammar Jununi hafizahullah ibáre zahér goijjé. Házar házar maincór bútottu mubarok amol yiánor anjam, híbare kobul goijjé. Ar Allah taalar kanun asé dé, Allah taala zaré kobul goré, duñe emmikká óileyo ham híanoré híbar zoriya fura goré. Hozorot Comuil alaihissalatu wassalamor zomanar mazé Jalut loiyaré larái goríbálla buliyaré Talutoré zettót Allah taala kobul goijjé, tamam koum mukálef ói gil goi. Koume hoódde, "Anna yakunu lahul mulku alaina wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu wa lam yu'ta sa'atan minal mal." Añára híbare keéngorí hókumran banaiyum? Añárar uore híbattú keéngorí hókumrani hásil ói faribó? Halake híbar bonisbot añára bicí mustahek, ar híba gorib manúic, mal doulot híbattú nái. Ítarare tarar nobiye sairgúa juab dil. Ziínore Allah subhanahu wa taala Sura Bokara 247 nombor ayator mazé tofsilor sáñte boyan goijjé. Ek nombor juab, إن الله اصطفاه عليكم. Allah taalaye tuáñrar mukabalar mazé íbaré enteháb goijjé. Enteháb gorónor moslahat ki asé de yían Allah taala zane. Dui nombor juwab, وزاده بسطة في العلم والجسم, yáni siyasot, hókumrani ar josamotor mazé íbaré Allah taala boçái diyé, ziín e hókumot gorálla buli zorurot. Tin nombor juwab, والله يؤتي ملكه من يشاء, yáni Allah taala Malikul Muluk, nizor hókumot zibáre saá, Allah íbaré de de. Te Allah taalaré sual gorónor honíke hók no raké. Sair nombor juwab, والله واسع عليم, yáni Allah taala wasaat doiya. Talut ehón gorib óileyo, híbaré mal doonnán Allattú ki muckil? Yáni Allattú honó muckil nái. Ar alim, yáni hókumranir liyakot hone raké de, yían Allah taalaye zane. Toi tará tamam koum, koume muhálafot goilleyó Allah taalaye kobul goijjé de, yáni Talut, híbar zoriya Allaye ham loi félaiye. Talute 313 zon maincór loi Jalut ar de Jalutor 1 lak loskororé íba cékosto diyé. Te ehón añára moksódor mazé aiyí, Abu Ammar Hafizullah ibáre zehón Allah taalaye ARSA namor uggúa tonzim toiyar goráiyaré Arkánor zominor mazé zahér goijjé, dhoilla bodhoilla moksódor tonzim ól hodún ekkattha óiyaré ARSAr muhálotor mazé tíyai giyé goi. Tóile ehón jomat duwá óiye. Uggúa ARSAr jomat, ar uggúa ARSAr muhálef jomat. Abe ehón saá foredde hók honnúa, batel honnúa, asóli honnúa, nokóli honnúa. Hár ek jomate hoibó te toó añára hókor uore en hoibó. Hén tóile añára musolman. Kuran hádisor rucnir mazé añára buzí sai. Allah subhanahu wa taala Kuranor mazé formadde, لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. Ayat ibá nazil óiye de lorair mutallek. Ayat ibáye hoódde Allah taalar Rosul tuáñralla buli ar bála nomuna. Koumor hók lowa, azadi lowa, azadi lowar mazé ze jomate nobir amol, nobir torikaré nomuna banaiyé, híba hókor uore. Ze jomate nobir amol ar torikaré nomuna no bana, bolke gair koumor torikaré nomuna banaiyé, híba batelor uore. Tóile añára sai, ek nombor ot ARSAr amir sáb Abu Ammar Hafizullah íbaye hoódde, añára mariyaré azadi loiyum. Zendilla Huzur sallallahu alaihi wasallame nizor woton Mokkaré mariyaré azadi loiyé. ARSAr muhálef jomate hoódde, añára magiyaré loiyum de. Onora soó, azadi zodi magiyaré lode ciz óito, Huzur sallallahu alaihi wasallame mariyaré loito né? Mariyaré lonor huzurottu zorurot foitto né? Dui nombor, magi lode, mariyaré lode nizor hókoré. Magi lode hórati sizoré. ARSAr amir sábe hoódde, Arkánor azadi yían añárar hók, yían añárar hórati siz no. ARSAr muhálef jomator hotá mozin, Arkánor azadi añárálla buli ar hórati siz. Hórati siz hoóde yían giróse dileó fare, no dileó fare. Tin nombor, ARSAr amir sábe hoódde, añárar hók, añára Arkánor bútore goliyaré loiyum. Zendilla Huzur sallallahu alaihi wasallame nizor woton Mokkar bútore goliyaré loiyé. ARSAr muhálef jomate hoódde, añára Arkánor baáre táiyaré loiyum. Toi onora buzó, zodi baáre táiyaré loi faittó buliyaré, Huzur sallallahu alaihi wasallame Mokkar mazé dahél óiyaré loibar honó zorurot óito né. Sair nombor, ARSAr nozoriya de hókkani ulamaye keram ókkolor rongor mazé rongiyaré mubarok amol yíanor anjam don. ARSAr muhálef jomator nozoriya de gair koumor rongor mazé rongiyaré ham goron. Fañs nombor, ARSAr amir sábe hoódde, ARSAr dhoilla nek niyot bála nozoriya loi ze honó guruf Arkánor mazé dahél ó, añára híbar estekbal goríbolla buliyaré toiyar. ARSAr muhálef jomate hoódde, añára ARSAr uddúa hótom goríbolla toiyar, zibá ehón Arkánor bútore ham gorér. Só nombor, ARSAr amir sábe hoódde, Arkánor dórmo adde Rohingya koumor hók din yían añárar moksód. ARSAr muhálef jomate hoódde, ziyán ítarar bukor mazé leká asé. Tará hoódde ki, añárar moksód sirif Rohingyar hók. Onora soó, Huzur sallallahu alaihi wasallamottún dórmo adde koum, koumor hók din yían moksód accíl. Ehón onora buzí faror, ar onora fáisala gorí faror. Honnúa jomaat hók, honnúa jomaat batel, honnúare koule féle modot gorá zaibou, honnúare no zaibou. Allah taala Kuranor mazé formadde, "وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان." Yáni tuáñra hókor modot goró, batelor modot no goijjó. Batel hoóde hín dhebar abazor dhoilla ek mousum táke de, baade cúdin aile mithi zagói. Allah taala yó Kurane Pakor mazé formaiye, "إن الباطل كان زهوقا." Tela hare hone modot goríbou yían ekká sai. ARSAre uitará modot goríbou, ziyánottún Arkanor dórmolla bóliyaré dil zoler, mosjid modorasalla bóliyaré dil zoler, Arkanolla bóliyaré muhábbot asé, Arkanor mazé gólibálla sar, nizor nosoloré Arkanor zominor girós banaibálla bóliyaré fikir asé. Ar ARSAr mukálef jomatoré ó maincé modot goríbo de, ziyánottú Arkanor dórmolla bóliyaré dil nozoler, Arkanolla bóliyaré muhábbot nái, Arkanor baáre zaga zaga wotoni kaáth lofélaiyé, Arkanor mazé góilto nosar. Yíanottún aññí arekkán hotá tamám Rohingya koumoré zanai dibálla sair. Ze manúic ókkolé Abu Ammar Jununi hafizahullah ibár lói mukálafot gorér, ítarattú hámohá honó ekkán moksód tákibo, ar noóile mukálafot gorónor honó maáni nái. Zodi tará yían buzódde óile Arkanor mosóla toó incáallah hól ói zaibógoi. Toi raza céth Abu Ammar Jununir átor mazé zaibógoi. Héndilla báf loiyaré mukálafot goródde óile hotá yían aññí onoráre zanai dibálla sair. Abu Ammar Jununi hafizahullah ibáye barahá mojlis ókkolor mazé holók goríyaré hoiyé dé asé, aññí Arkanor zominor mazé larái gorídde, Arkanor mazé hókumot goríbálla noó, ar añár niyot toó híin nái. Bólke Arkanor dórmoré zinda gorá, Rohingya mozulum koumoré zulumottú rahái gorá, zulumottú súrai luwa, Allaré razi gorá, iínolla bóliyaré dé asé aññí larái gorídde. Hattá ke íbaye emarotor kursir uddúa eri diyaré, mohóz ruú ruú boniyaré kurbani dibálla bóliyaré, cúrar mojlisor mazé hoddóba istifá pec goijjé dé asé. Añára mojlisor cúraye bolazuri goríyaré amiror zagar mazé íbaré raikkí dé añára. Kiyólla bóli hoilé, añára híbar dhoilla uggúa koumor dorótmon, koumor kurbani doiya, ar dindar, amanotdar, mukhéles, muttoki, zibáye tonzimor 10,000 gua thiañ uddúa nizor hañsé noraké, zorurotor mikdar házanottú loiyaré hóros goré dé, héndilla uggúa Allar woli añára nofaiyúm dé, hétolla híbar istifáre dé añára kobul nogorí dé. Tóile mor bái ainol, zibáye Allah taalar hañsé háça ówa foribó dé, kiyamotor maçór mazé hísab kitab diya foribó dé, híanor torof saiyaré amiror cíth uddúa eri dibálla bóliyaré sar. Íbaye razar cíthoré kiyólla saibó? Híanor uore onorá cubá goródde gile, hían onorár boro dase búl óibo, ar bicí dhoóñr golti óibo yían. Aññí ahárittún arekkán hotá ARSAr muin modotgar ókkolóre zanai dibálla sair. ARSAr mukálef jomaate ARSAre becá-becí molamot ókkol goródde asé, gali gulóic ókkol dedde asé, mogor ARSA iínor honó poruwa nogoré. Allah taalaye Kuranor mazé formaiye, "ولا يخافون لومة لائم." Onorá zodi ítarar galagalir zodi juab dódde gile, toi onorá galir juab córiyotor hélaf gali loiyaré nodibá. Kiyólla hoilé, ARSA ibá uggúa Islami córiyotor buniyador uore kaim óiye dé uggúa jomaat ibá. Islami córiyote galir juab gali loiyaré donottún sokto mana goijjé. Córiyote mana goijjé dé hamoré añára honó hálot mazé fosón nogorí. Hélafe córa hame Allah taalar nusrotoré bon gorí dibálla. Hétolla aññí onoráre abar hoóir, onorá zodi galir juab gali loiyaré dódde óile, onorá ARSAr hémayot goríya bóliyaré añára onoráre nobuzím. Hétolla ítararé juab do, juab do onorá, kintu cáista lofz loiyaré onorá dé asé juab do. Acá gorír onorá dé asé gali gulóic loiyaré juab nodibá.